ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Кун Кенешысь агропром могъетъя ялан ужась ӧри жуг-жагез поттӥсьёс азе чурытгес куронъёс пуктыны ӵектэ. Кылем-мылемъёсты бичан но сое чаклам интыосы ворттон ужлы депутатъёс лицензия чакланы куро. 2011-тӥ арозь сыӵе лицензиос тупатъямын вал ни, собере соосты палэнтӥзы. Соин ӵош шӧдскымон йылӥз жуг-жагез поттыны мылкыд карисьёслэн лыдзы. Но кызьы шараяськиз, пӧлазы ӝог коньдон басьтыны тыршисьёсыз трос вылэм. Калыклэсь бичам кылем-мылемъёссэс соос матысь нюкъёсы но нюлэсъёсы кисьтаны дышиллям. Таӵе учыръёсты палэнтон вылысь депутатъёс жуг-жагез бичан но сое ворттон ужлы лицензированиез берыктыны ӵекто. Та ласянь куронэн соос Россия Кун Дума азе потыны дасясько. Туэ шаерамы кудӟытӥсь юонъёсын сэрен шуге-леке вуон учыръёс йылӥзы. Секыт югдурез шедьылӥзы ни 1500 пала адямиос. Кызьы югдурез тупатоно, эскеризы Удмурт парламентын депутатъёс но вузкаронъя министерствоысь ӧнерчиос. Юонэн нюръяськонлы сӥзем катрадлык воштон ватсанъёслы кулэяське. Кылсярысь, спиртэн суретъёс али но аптекаосын вузасько. Вузкаронъя министр Пётр Пономарёв ӵектэ сурлы лицензированиез радъяны, нош спиртэн суретъёслы акцизъёс юнматыны. Озьы ик Россиысь Минздрав ласянь аптекаосын спиртэз эмъясьёслэн рецептъёссыя гинэ вузан радлыкез пыӵатыны, нош валтӥсез — лицензитэк вузкаронэз чаклан-эскерон, сое кужмоятон. Кагаз учебникъёс интые электрон книгаос. Дышетон сярысь Россия кат быдэсъяськем улсын 2015-тӥ арысен издательствоос одно ик электрон версиен узырмытэм школалы чаклам книгаосты гинэ поттыны быгатозы. Соку дышетскисьёслэн бырйыны луонлыксы кылдоз: яке пинал кӧня ке килограмм кыскись рюкзакен школае вуоз, яке капчияк учебникъёс интые электрон книга ваёз. Эпиднадзор 2003-тӥ арын нимысьтыз ужкагаз кутӥз: покчи классын дышетскись пиналлэн рюкзакез яке портфелез 2 килолэсь тросгес кыскыны кулэ ӧвӧл, нош улонын мукет югдур. Пичи пельпумъёс 5 килограммлэсь секытгес но нуллоно луо. Ӵапак югдурез воштыны быгатоз электрон учебник, малпало ӧнерчиос. Мукет кунъёсын озьы ик ужалоно. Одӥг гаджетэ вань тодметъёсъя учебникъёс, словарьёс но энциклопедиос пыро. Огшоры гурт школае, валамон, улон выльдӥськонъёс беромысагес вуо. Исак школаын одӥг пиналлэн но электрон учебникез ӧвӧл на. Мар веранэз, интернет, солэн бадӟымесь луонлыкъёсыз но мукет туала ужан амалъёс борды татын кышкасагес басьтӥсько. Компьютерен ужаны кемалась ик ӧм дышетске, арес но милям вань ни, курсъёс ортчытъяло, но со курсъёсын йыре ӟеч-ӟеч уг ни пыры. Мыйыгес кариськиськом ни, может быть. Ну, тани учконо ке пиналъёслэсь быгатонлыкъёссэс, дышемъязы быгатозы ужаны. Яра соослы компьютерен ужаны. Исак школаын али дырлы электрон технологиосты паськытгес куто покчи классъёсын, отын куинь интерактивной доскаосын ужало но тросэз учебникъёссы электрон ватсэтъёсын. Урокъёс пӧрмо тунсыкогес, шуом, пиналъёслы яраське ужаны сыӵе книгаосын, заданиос пӧртэмгес луо, чем, может быть, али ми ортчытӥськом сыӵе традиционной урокъёсты. Пичи классъёсысь нылъёслэн но пиослэн выльдӥськон сярысь кылэмзы ӧвӧл ке, бадӟымъёсызлэн вань. Жаль, шуо, ми ум вуттэ ни электрон учебникъёсын дышетскыса, соин ӵош жаляло кагаз учебникъёсты но. Кыӵе ке но пометкаос можно лэсьтыны, аслыд кельтыны. Ну, хотя электроннойзэ можно сьӧрад нуллыны, отын трос материал пыре, а татын одӥг предметъя гинэ. Бадӟым выльдӥськон школаосы вуыны кулэ ни кык ар ортчыса. Ӧнерчиос пусъё: пиналъёслэн но егитъёслэн али дыре лыдӟиськыса пукемзы уг поты, соин таӵе амал дышетсконзэс тунсыкогес карысал, ас бордаз кыскысал. Соин ӵош анай-атайёс но бырйыны быгатысалзы, келялозы-а пиналзэс школае вить-куать учебникез портфеляз поныса, яке одӥг электрон. Кӧня солэн дуныз луоз но быгатозы-а ваньзы басьтыны со электрон гаджетэз, таиз ини мукет юан. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Любовь Волкова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпилы кулэ семья проект улонэ пыӵанлы кутсконлы сӥземын луоз туннэ журналистъёсын пумиськон. Сирота кылем пиналъёсын лэчыт ужпум сылэ. Туннэ нуналлы шаерамы 1606 пиналъёс нылпи юртъёсын уло. 100 пӧлысь 10-эз гинэ улонзэс рос-прос радъяны быгато. Анай-атайтэк кылем нылпиосты семьяосты басьтыны мылкыд карисьёс вань, но уж каллен мынэ. Та но мукет ужпумъёс сярысь вераськозы кивалтӥсьёс, психологъёс но опекунъёс. Тужгес лыдӟиськись, эшъяськись но крезьгуро семьяез быръёзы Ижкарын. Ӵошатсконэ туэ сӧсыр нылпиосты будэтӥсь 20 пала семьяос пыриськозы. Ува ёрослэсь данзэ ӵошатсконын Нехорошевъёслэн семьязы утёз. Конкурслы соос визитка дасязы, черкъёс сярысь кырӟан дышетӥзы но элькунмы сярысь трос книгаос лыдӟизы. Радъясьёслэн верамзыя, таӵе ужрадъёс семья кусыпъёсты юнматозы, выль ужъёслы азинскон сётозы. Ижкарын шудонлы сӥзем музей усьтӥськоз. Сое радъяны нырысетӥ вамыш лэсьтэмын ини. «Галерея» центрын быдэс кунысьтымы бичам пу но горд сюйлэ шудонъёсын адӟытон усьтӥськиз. Вашкала но туала удмурт, ӟуч, бигер шудонъёсты адӟизы ӵош ужась эшъёсмы но. Когда-то в Липецкой области, в деревне, которая сейчас называется Романово, Пётр Первый, его приказчики выращивали липы и сосны для его кораблей. Но чтобы в зимнее время они не сидели просто так, Пётр Первый заставил их делать из глины посуду. Галина Бабанова ас нылпиосыз сярысь трос вераськыны быгатэ. Озьы нуныяса бичам шудонъёссэ нима. Нылкышно трос аръёс ӵоже ини пӧртэм улос-вылосъёсысь тунсыко арбериосты люка. В каждом регионе свои ремёсла были, и сейчас они поддерживаются. Дымковская слобода, она богата глиной, и там зародилось искусство глиняной игрушки. Адӟытонын 12 улосъёсысь пӧртэм шудонъёс возьматэмын: каргопольской, филимоновской, богородской, абашевской. Котькуд шудонлэн аслаз тусыз но пуштросэз. Пересьёс оскылӥзы, со урод синлэсь но ведӥнъёслэсь утилӥз. Шудон ведь со огшоры арбери ӧвӧл. Шудон со шуд кырлэсь кылдэмын. И адями вордске шудо луыны шуыса, соин ик кытысь со потэ шуд? Шудонысь, шудса пинал шудо луэ, шудса шудо будэ. Анайёслэн но вӧсяськонзы вал сыӵе: шудса гинэ мед та секыт быроз шуыса. Соин ик со шудон музей кылдытон со туж умой малпан. Таиз выставка музей кылдытонын нырысетӥез вамыш. Адӟытонъёсъя центрын ужасьёс вань мылкыд карисьёслы отчы пыриськыны дэмлало. Нырысь ик али совето вакытысь шудонъёс кулэ. Котькуд коркан вал дыр курегпуз пыжись-пӧраськись, но котькинлы тодмо пластмассалэсь горд валъёс. Милям туж вераммы потэ Ижын улӥсьёслы но, Удмуртиын улӥсьёслы но, мукет интыосын улӥсьёслы но, мед соос галереяе, милям ужасьёсмылы вайылозы шудонъёссэс, кудъёсыз соослэн гуртазы, может быть, озьы гинэ кыллё ужтэк, нокин но соосты адӟыны уг быгаты, нош ми шумпотыса сое возьматысалмы асьмелэн куноосмылы. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз, маин тунсыко луоз туннэ нунал милям ӝыт возьматонамы. Пумиськытозь.